Tatieni tione komanso kumvera zimene Dr. Lazarus Chakwera ayankhula lero ku trade fair. Izitu zikuoneka ngati kuti anakonzekera kuti akapanga za munthu. Ayankhulatu zambiri. Iwo atu akuti pa 16 September Zisankho tu owina ndiwo kale, kodi izi akamva azipani zina anena kuti chiyani. Komanso tu zimene ayankhula amumba tu nawo achitamatama yawo ija atu amumba. Tawamverani zimene iwo ayankhula. Pompo 2 minutes yatuluka. Ntchito imene imatenga 1 month 2 months tayichepesa ndi panopa ndi 10 minutes. Tiyamba ndi zomwe ayankhula Dr. Chakwera kenako mumba. Musayiwala panga like, comment, komanso subscribe. Dr. Lazarus Chakwera. Amayi ndi abambo masabata atatu apitawa ndakumana ndi atsogoleri ku Susan Buffett Foundation yomwe mwini wake ndi Mr. Warren Buffett, katswiri wa ku America kumbali yopanga ma investment ndi ma business. Tsono nkanena kuti katswiri sikunena ukatswiri wa mkalasi chabe kapena ukatswiri wodziwa ndi kufotokoza mmene ma investment ndi ma business amayendera. Utanthauza kuti ukatswiri pochita zinthuzo chifukwa sizoona kuti ukatswiri uzithera m'mabuku okhayi. Chifukwa akati uyu mkatswiri pa nkhani ya governance, chifukwa anazama nawo mabuku a governance, koma kumuyika ku governance institution kuti ayendetse chipwirikiti chokha ndiye kuti nza mabuku chabe. Kapena ukati uyu mkatswiri pa nkhani ya ndale, chifukwa anazama nawo mabuku a political science, koma kuti apite pa ground akapange ndalezo ukakakanika. Kapena ukati uyu mkatswiri pa nkhani ya economy kumpatsa mpando zosayenda. Sabata ya mayo mweyi ndikhalanso ndili kuno ku Blantyre graduation uko Malawi University of Business and Applied Sciences, ndipo chomwe chimandisangalatsa mdzina limeli nkuti ndi mbali yolimbikitsa application, kapena kuti kugwiritsa ntchito zomwe aphunzira. Ndiye lero mtsiku la mtengo wapatali chifukwa mtsiku lotsegulira chionetsero cha ntchito zosiyanasiyana zomwe anthu a business akupanga, ntchito zomwe anthu a business akupindula nazo. Oti kwa ino achinyamata ku Malawi University of Business and Applied Sciences, musaponyane tunchionetsero ichichi, chifukwa zonse zomwe mukuphunzira makalasi anu aja ma practitioner wake ndi amene ali kunowa, ndipo amenewa ndi amene angakuwuzeni ngati zomwe mukuphunzirazo zilidi zotheka pa ground. Tere ndithokoze ma exhibita wonse chifukwa ubwino wake tungwa kuti akundunaku akonza kale tsiku
musabata yomwe trade fair ikuchitikayi achinyamata amene muli maphunziro aza business mdzatapeko zeru kwa anthu amene akuchita mabizinesi osiyanasiyana pano. Anthu a business ndi amene akuyenera kukhala patsogolo pakayendetsedwe ka chuma mdziko lino. Olo ife amene tikuyendetsa boma ntchito yathu nkuwamvera anthu oyendetsa mabizinesi akamatiuza zimene akufuna kuti boma lichite kuti mabizinesi anyuwani aziyamba, mabizinesi akale azikula, komanso kuti mabizinesi akunja azikhazikitsidwa m'Malawi muno. Ntchito yathu sikumenyana ndi anthu a mabizinesi ayi, koma kukhala nawo pansi nkukambirana nawo zomwe mabizinesi wawo akuyenera kuchita kuti asunge malamulo ndi zomwenso boma likuyenera kuchita kuti mabizinesi wawo achite bwino. Ntchito yathu nkukhala pansi ndi mabanki kuti tigwirizane nawo mapolisi omwe akuyenera kugwiritsa ntchito Amalawi kuti Amalawi ochita mabizinesi azipeza mpamba, chifukwa sizoona kuti mabanki tili nawo ochita bwinowa koma kopezera ngongole ya chikole chopepuka nkumangokhala kunifika okha yayi. Tena kondwera kuona mabanki tsopano akukhala ni gawo lakuti tithandize anthu a mabizinesi ngakhale mabizinesi ang'onoang'ono. Ntchito yathu ngati boma nkuonetsetsa kuti Amalawi wofuna kuyamba mabizinesi akupeza ndalama zoyambira. N'chifukwa chake mzaka 4 zapitazi tapereka mpamba yoposa 300 billion kwacha kwa achinyamata ndi amayi omwe ayambitsa mabizinesi okwana 100,000, ndipo cholinga chathu nchoti mzaka 5 zikubwerazi tipereke mpamba yosachepera 1 trillion kwa achinyamata ndi azimayi. Ndipo takambirana kale ndi wa African Development Bank kuti atipatse ndalama zoti tigwiritse ntchito kusandutsa NIF kukhala banki yopereka mpamba kwa ino achinyamata ndi azimayi. Olo kulimi tikulimbikitsa ulimi wa business osati ulimi ongothera mbali ayi. World Bank inalandira kale ndalama zosachepera 600 billion za Agicom zomwe ntchito yake nkukhazikitsa mabizinesi a ulimi. Ndipo misika yogulitsira katundu wa alimi athu tinayipezanso kale, ina ku China, ina ku India, ina ku Dubai, ina ku Europe, ina ku Africa konkuno. Ndi cholinga choti ulimi wathu zikhala bizinesi yotentha zoti alimi aziberedwa ndi madobadoba otenga katundu pa mtengo ozizira nkukagulitsa mokweza kuwasiya alimiwo akungosaukirabe zimenezo sindikufuna ayi. Ndipo ngati boma sitikusekerera za mtundu umeneyo, anduna azachuma ku mega farm unit pano tikunena pano alimi akudikira kulandira ndalama zotukulira mabizinesi yawo aulimi, koma akumauzidwa kuti ayi ndalama kulibe. Zimenezo ine
sinofuna kumva. Chifukwa ngati mlimi amene akufuna kuchita business ya ulimi wa minda ikuluikulu sakupatsidwa ndalama yopangira business imeneyo, ndiye kuti dziko lino likhala lopanda tsogolo. Ndipo za Malawi 2063 tingoyiwala, chifukwa investment for production and production zimene zikufunika. Ndiye talumikizanani ndi anduna za ulimi muthamangire ku mega farm unit mupeze kuti vuto nchiyani kwenikweni. Ndikufuna ma mega farm achuluke mdziko muno, komanso ndikufuna pa mega farm iliyonse pakhale factory ya agro processing. Ndiye amene ndakupatsani udindo opereka support kwa alimi kuti apange ma business amenewa musatichedwetsere chitukuko. Sabata yathayi a World Bank ndi aja avomereza kuti mu January chaka chikubwerachi adzapereke ku boma langa ndalama zokwana $350 million yokhazikitsira Mpatamanga Power Station. Chifukwa nawonso aona kuti masomphenya awa oyika mafactory minda ikuluikuluyi ndi abwino, ndipo mafactorywo adzafunikanso magetsi okwanira, monganso mmene tikufunira magetsi okwanira ku nkhani ya migodi. Ndiye zomwe tukambazi tunzoti zilikale m'mapologalamu, koma no ino amene ndakuyikani m'mipando thamangitsani zimenezi. Nkhani ndikukamba pano nyakuti mu sekta iliyonse tilimbikitse anthu a business powapatsa zomwe iwowo akunena kuti zikufunika kuti ma business yawo ayende bwino. Mwachitsanzo, sabata yathayi ndawatuma olemekezeka Vitumbiko Mumba kuti athetse zoti maperamiti ogulitsira katundu kunja azisayinidwa m'maofesi. Ndi mmene mujaperekera umboni, chifukwa zimenezo zimachedwetsa anthu a business, ndipo iwowa apanga kale zimenezo kuti maperamiti amenewa aziperekedwera pa internet mu mphindi zochepa. Zikomo. Chimodzimodzinso ma one-stop border post amene ndakazikitsa omwe athetsa mchitidwe wa maboma akale aja omachedwetsa anthu a business pa border ncholinga choti aziwabera. Tathetsa zimenezi. Imeneyo ndiye ntchito ya boma. Osati zija za maboma akale ochedwetsa anthu a business ni ma process ama office ngati kuti ali ku bus depot kudikirira pa mzere kuti akwere nawo. Tiyeni anthu a business tiwayike patsogolo, chifukwa iwowa ndi amene atapangitse kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. N'chifukwa chakenso mu programu ya ngongole za ku International Monetary Fund
atatiuza kuti tikapanda kuchepetsa kuyika ndalama mpologalamu ngati ya NIF, kapena tikapanda kugwetsanso ndalama yathu, kapena tikapanda kukweza mtengo wa magetsi ndi mafuta ayimitsa, ndiye tidangogwirizana kuti yimitsani kaye. Chifukwa sitingalole wina abwere nthawi zina nkandalama kananama nkumatiuza kuti ndalamayo cholinga chake nkuvula za vanthu a bizinesi m'Malawi muno. Chifukwa kukweza mtengo wa magetsi ndiye kuti mwatiphera mabizinesi amasaluni, mabizinesi aometa tsitsi, mabizinesi onse amene amadalira magetsi. Ofuna kubweretsa ndalama kuno athandize kutukula mabizinesi osati kutiphera mabizinesi. Kuli bwino kupeza wena amene akumva zimene Amalawi akusauka nazo nkuthandiza aliyense atukuke. Ndiye ino aunduna wa zamalonda msatekeseke, mungoonetsetsa kuti mupitirize kulumikizana ndi maunduna anzanu, chifukwa mabizinesi amene akufunika chithandizo chanu ali m'masekita wonse wa mdziko muno. Ena ali ku tourism, ena ali ku mining, ena ali ku telecommunications, ena ali ku transport, ena ali ku education, ena ali ku construction, ena ali ku agriculture, ena ali ku security, ena ali ku sports, ena ali ku housing development. Ndiye kuti mukuyenera kulumikizana ndi maunduna oyang'anira madera onsewa kuti muonetsetse kuti wonse opanga mabizinesi madera amenewo akulandira support yokwanira komanso akutsatira malamulo, kaya ndi malamulo a misonkho, kaya ndi malamulo a malipiro, kaya ndi malamulo a ukhondo, kaya ndi malamulo okhudzana ndi mitengo ya zinthu. Wonse amabizinesi tiye tiwapatse support yokwanira kuti chuma cha Malawi chiyende bwino. Komanso Amalawi ndikupempheni kuti miyezi ikubwerayi tipange zinthu mwamtendere. Kuli zisankho tu September, koma tisalole wina aperezere pomwe opangira ziwawa ndi cholinga choti awononge mabizinesi a mdziko muno. Sikuti mukapanga ziwawa mdziko muno ndiye kuti zisankhozo mwawina. Sikuti tikawononga mabizinesi awena ndiye kuti tawina zisankho. Owina zisankho tilipo kale. Ndikupempheni tiye tipange zinthu mwamtendere kuti titeteze mabizinesi athu.
chifukwa pa mathero a zisankho mabizinesi amenewa tidzawafunanso. Ndaona ndithu mabizinesi amene abwera kudzaonetsera katundu wawo ku trade fair ya chaka chino, katundu wabwino kwa basi. Ndiye anthu amenewa ife tiwapatse sapoti kuti pobweranso kuno chaka chamawa tidzapeze kuti mabizinesi akula koposera pamenepa. With these few remarks, I declare the 35th International Trade Fair officially open. God bless you. God bless Malawi. Your Excellency, choyamba mundilole ndithokoze kuti munavomereza kukhala nafe pano lero lino. Ndipo lero lino mukusekulira 35th Malawi International Trade Fair. Kupezeka kwanu pamalo pano President is a true testament to your unwavering commitment to the economic transformation of our country. Komanso ndithokoze a MCCI for their stateship partnership ndi unduna wathu popanga mwambo uno lero lino, komanso pokhala kuti iwo ndi platform imene ma investors ndi anthu amene afuna ma business apezerepo mpata ndi mwayi. Your Excellency, ladies and gentlemen, ntchito yanga lero lino ndikwaso President kuti akuyankhuleni, koma pali zinthu zingapo ziwiri zokha zimene ndifuna kuti ndiziunikire, zimene I can say kuti they are untold stories, zimene anthu sakudziwa kunjaku kuti bomali likupanga zotani. Chaka chino, Your Excellency, tili ndi ochita malonda 49 more than last year. Chaka chatha anaipa 142, chaka chino 191, 35% increase. Your Excellency, ladies and gentlemen, with this 35% increase in the number of exhibitors this morning, you must have hope, Your Excellency, that your government's goal of attaining a self-reliant, inclusive, and industrialized upper middle income economy by the year 2033 is achievable. Kuchuluka kwa anthu ochita malonda amene abwera lero lino pano kukusonyeza kuti ochita malonda a President ali ndi chikhulupiriro musogoleri wanu umene umasimikizira a private sector kuti iwowo ndi engine yopititsa chitukuko komanso economy ya Malawi patsogolo. Kuchuluka kwa anthu ochita malonda amene abwera pano, Your Excellency, pamene mavuto a malonda akunka nachulukira, kukusonyeza kuti amalawi ali pano akuchita malonda lero lino akuona kuti mavuto amenewa akhale mwayi ochitira malonda. They are turning these challenges into opportunities, hence their presence this morning. Ndikunena kuti kuchuluka kwa anthu ochita malonda amene abwera pano makamaka 49 apa mwambawo is a testament to the conducive environment that this government has put in place to spur industrialization, although we have some challenges. Kuchuluka kwa anthu amene abwera pano ochita malonda amayi ndi abambo pamene Malawi akumana zopinja zambiri kukusonyeza kuti amalawi they are a resilient nation amene afuna agwire ntchito kutukula economy yawo kuti economy ipite patsogolo komanso chitukuko chipite patsogolo. With all this, Your Excellency, zimene maona lero mafakitole ambirimbiri opanga nsapato, opanga sola, opanga zambiri, Your Excellency, the future for Malawi cannot be brighter than this. Tsogolo wala la Malawi silingapo pamenepa, Your Excellency. Can I get an amen?
Your Excellency, ndikambepo zinthu 5 the untold story yachiwiri ya zomwe boma lanu likupanga. Choyamba, industrial growth, kukulisa mafakitole, kuti mafakitole Malawi muno achuluke. Maona makampani, Your Excellency, lero lino achi Malawi ena ali apo opanga mkaka wa pauda wa ufa. Kampani yoyamba Malawi muno akupanga munthu wakuda. Izizi zikuchitika musogoleri wanu. Ndipo chileso chimene unduna wathu posogoleri wanu unakhazikisa chikuthandizira kuti makampani amenewa akule apite chisogolo. Akulemba anthu ntchito ochuluka amalawi anzathu kuti apeze mwayi wa ntchito asamale mabanja awo. Chachiwiri, special economic zones, ndi malo kumagwero Lilongwe, Dunduzu kunzuzu, Chigumula uno Blantyre ndi Matindi, kumene tuziwa kuti these zones will catalyze industrial activity komanso enhance technology transfer. China President, the agro processing and value addition. Maona panopa anthu opanga zokoma majuisi, komanso opanga uchi, mkaka, nsapato, zikopa zaku Liwonde kandi ku Lilongwe anthu akuzigwira kuti apange nsapato. A Vice President akudusa paja kuti andiyima kamapita ndigule nsapato pano. Ndi wagwira pakhoso. A Vice President, nsapato ayimuvule ndigule manager ndithu muvale lero ndithu. Komanso through SME order, Your Excellency, tikulimbikisa kuti ma ministries ni ma departments nduna muli pano, please jonde mukhale chombeti ma ministries imu. Mukhale mkaka wa machi wali apo. Sadiso nido yayo zakunjazi yayi. Yesese as speaker ku parliament kuti mamati kumene kuja tione chombe kumene kuja. Kandi kukutepo banki ya governor muli pano. Kukhale chombeti kumeneko hane Wakwitu kitchen akhale kumeneko. Your Excellency, tukambaso za local economic empowerment under the Business Licensing Act. Mwezi wa mawa, Your Excellency, menemla tuzira muja. Ma business ena tilesa kuti awawa tumwasire ya Malawi. Nanga zona kaunjika. Ma second hand tires. Tisiri anthu ena nanga. Tikunena kuti munduna wanu, Your Excellency, monga menemla tuzira muja. Tipanga kufuna kwanu. Komanso, Your Excellency, ngati unduna wanu tikupanga zotheka kuti ndi anzathu amayiko ena tikwanilise ma bilateral and regional integration kuti Malawi ikhale pamodzi ndi mayiko ena onse popanga za malonda. Chifukwa chake mwezi wa mawa, Your Excellency, musegulira one stop border post kudedza ndi kumwanza kuti malonda pakati pa Malawi ndi Mozambique, Tanzania ndi Zambia aziyenda bwinobwino. Wiki yathayi, Your Excellency, mnandiloleza kuti ndipite ku London kumene ndimapanga public lecture ku University of Cambridge ndipo amakamba za ma borders. Ndenanena kuti ife ku Malawi a president yathu amati awawa si ma border iyayi. Mukaba kuti border ngati kuti mukuletsa. Awawa ndi ma bridge opangira malonda. So we don't look at borders as hindrances to business, but as bridges to enhance trade between countries. Komanso lolemba lomweri sabato yomwe ino, Your Excellency, mwati loleza tapanga launch national single window system. Mulandisankha khanduni ya malonda siku loyamba mu office ntchito yoyamba inali kusayinira ma import and export permit 67 kumango sayinira. Naita na PS kodi bwanji ndoti mu office muno ndiko kausayina ma permit okha. Why can't we digitize these things? Akuti ya ntchito ili katikati
yopanga zimenezi. Ndipo lolembali tapanga launch moti lolemba lomwelo achipiku ndi kampani yanji kamene ija anapanga apply for my permit pompo 2 minutes yatuluka. Ntchito imene imatenga 1 month 2 months taichepesa ndi panopa ndi 10 minutes. Ndiye kuti anthu ochita malonda amene azipanga export katundu komanso import katundu sazivuti. Mukumva umeneko? Pepani kaya mlasempata. Timvanepo eti. Ndiye kuti panopa ochita malonda malo momwe agubira ku ofesi kwathu zasiya mapepala ndikumafunsafunsa kuti alipo director, alipo APS, alipo anduna asiya azipanga apply permit yawo kunyumba kwawo online, ndipo izi tuluka online ndi QR code imene panga scan pa border, ngakhale za customs za clearance azipangira pomwepo. Ntchito imene 2 months a president panopa less than 10 months as long as you know how to use a computer. Izizi zikuchitika pansi posogolere wanu. A president pakali pano ndifuna kuti muone anthu makategories 5 amene achita bwino ulendo uno, ndipo mukapasa mphatso zimenezi tikupemphani kuti muyankhule anthu anu asonkhana pano. Pakali panopa titana anthu angapo amene achita bwino pa trade fair imeneyi kuti ndithu muwapase mphatso zawo. Days and engineer Dr. Piri, please, let's work together on this one. Sabwino amene ndithu ndi nduna amene Asidiko, please, can you asidiko ndithu Blantyre mphatso yanu, your award. Sidiko, please. Thank you. Ajuiri in the best exhibitor service provider, NASFAM. NASFAM, please come forward. NASFAM. I can see Dr. Betty Nyamunyamu and her team. Mukumva kwa NASFAM anawimba kuti mpunga wa NASFAM koma kwambiri. Number 3, best exhibitor exporter, Library Malawi Limited. Please, Library, come forward. Number 4, best exhibitor SME in the grow. Please come forward. Number 5, best exhibitor international, Tanzania High Commission. Please, Your Excellency, come forward. Thank you so much. Thank you so much. And lastly, the best overall exhibitor, NASFAM again.
Thank you. With this activity, Your Excellency, I humbly invite you to address this gathering and open the 35th Malawi International Trade Fair. Thank you, Excellency. God bless you and God bless Malawi. Thank you.